ndabaramukije amahoro y'Imana. Twebwe ino turagumye, none namwe hiyo ni sawa? Twebwe ino turagumye bukebuke. Mbanje gushimira wewe nyakubahwa mama Divine, papa Divine, kuvyiza mwangiriye. Ndabaramukije amahoro y'Imana. Papa Divine ndagukengurukira, be na mama Divine, kuvyiza mwangiriye. Ndabaramukije amahoro y'Imana, papa Divine na mama Divine. Twebwe turagumye bukebuke vy'ubunyene. Mbanje gushimira wewe. Abana twavyaranye n'umuhisi ni 9, abasohotse ni 4, abakiri mu nzu ni 3, abapfuye nabo ni 2. Umugenzi wanje yaragwaye, ntako batagize kumuvuza, amaze umwaka agwaye. Baramujana mu kibimba aratora agahengwe arataha. Baramuzana muri kirinike baramujanye aragwara, naho nyene arataha ubugira 2. Ubugira 3 arasubira aragwara rwose. Baramurerura ku ntuze ku moto mwijoro mu gicugu, bamujanye ari 3 ababanyi. Hewe ntivyari ibintu vyo kuvuga. Abana bamugwajije mu kibimba, baragiye baramugwaza aho muri kirinike, baramugwajije aho hose ntako batagira. Jacqueline naho yari kure, yarava mu Cibitoki akaba yahageze, akaraba se wiwe akamusanga muri kirinike, aho arasubira aratora agahengwe incuro ya 3. Incuro ya 4 naho rwaje ruzananye ingata n'imigozi, baramujanye naho nyene twibaza ngo ntataha. Nukuri abaganga ntako batagira, bamubonye ntako batagira, bariruka kugira ngo umuntu aronka agahengwe. Yararose agahengwe mu minsi mike arataha. Atashye bisubira kwanka kwa kundi, niho yahava aritaba Imana. Ewe barangwanyeko muri ayo makuba narimwe, barangwanyeko ababanyi, abagenzi. Nyakubahwa misitanteri yari yahageze, ba nyakubahwa bene Yozefu bari bahageze, abo mu Kirundo ngabo bari bahashitse. Nayo ikibagiwe coco n'ababanyi, byari n'isinzi sinobadondagura ngo ndabamare. Nkongera ngashimira abo bana. Nukuri abo bana ntako batagira kuronderera se wabo utuntu yifuza. Urazi uwugwaye na wewe icayi, imikate, yamira ngaho. Nukuri yagiye atamwikomo abafitiye, bari bagerageje bamugwanyeko. Vyabaye ivy'Imana ikora. Nkongera ngashimira wewe papa Divine na mama Divine, kubera abo bana bakiri bato mwarafashe mu mugongo kugira ngo bakure baje mu mashure bige bamenye. Aho hose mwafata mu mugongo. No musi na kugeza kuri uno musi ndagushimira papa Divine na mama Divine. Arya abantu mwandungikiye, nukuri baje bava mu mihingo yose, ngira nta naho bari bazi, baje barabaza. Ico cose n'igikorwa c'Imana. None jewe sinoronka ukuntu ndabashimira, Imana nizo bashimira yo nyene. Murakoze. Ijambo riremesha ngira ndabahe. Jewe igihe umugenzi wanje yaragwaye, Furere Pascal Nzeyimana ntako atagira, amubonye yiruka ku vy'umubiri n'ivy'umutima, kamuhamagarira abasaseredoti bakamuha isiga ry'abagwaye, bakamwiregesha akasangira. Ivyo birandemesha. Muhira abasaseredoti bama baje kumwiregesha bakangera bakamusangiza. Naho biruko twakuranye kw'amaso ari heza, ahantu avyagiye ari heza. Jewe nukuri Imana yashikiriye ivyayo, kandi naje ndabikenguruka kubera abasaseredoti b'umukama baguma bamuba hafi, kandi nawe nyene akabiryohererwa, akabinezerererwa. Nukuri nta mwikomo yagiye afise. Naho biruko
basha ahantu hari ni heza hameze neza, yaragerageza kurondera umukama kubera niwe twizeye twebwe, aha kw'isi turi abantu, twebwe twizeye umukama, aha turi hirya y'ejo, ino musi turahabaye, ejo tuzoba turi ahandi. Abantu barumvise bashitse amahoro, narababonye baje bazananye na Frere Pascal, mwarakoze yemwe ntako mutagize, nukuri na mwebwe mbasha mwarakoze igikorwa gikomeye, jewe gushima gukenguruka Imana nizo bakengurukira, jewe ntavyo noshobora, Imana yo nyene mugiraho muba mwubahwe, mubanye no mu vyanyu, murakoze. Ewe narashimye igiseke mwandungikiye, abo mu Burundi n'abanyamahanga baciye kuri Ntafatiro Patrice, mwaramfashije, narakengurutse, mugire ivyo mutanga n'ivyo musigarana. Ntafatiro Patrice barakundana cane n'umutama Bigirimana Baruteremi, gushika aho yitaba Imana yagumye adufata mu mugongo. Mwebwe abanyamahanga mwaciye kuri Ntafatiro Patrice mukaza kuwufasha ino mu Burundi, mwarakoze, narakengurutse, mugire ivyo mutanga n'ivyo musigarana. N'ejo ntimunyibagire, muzogume munyibuka, murakoze.